Эҕэрдэ буоллун күндү көрөөччүлэр, эһигини кытары Даргыл ТВ. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ саҥа сүүрээн подкаспытыгар биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор уоттаах оргул. Дьэрэ уоттаах оргул уопсайынан хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний биһиэхэ уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан билиһиннэр эрэ. Бүлүктэн дьон бэйэм туспунан кэпсээтэххэ Үрдүбү бүлүүбүн, музыка оҥорбу бүлүүбүн диэбин. Так. Бара не это? Чаттын билигин улаатан рэп ааҕаҕын. Хаһааҥҥыттан рэп ааҕаҕыный уонна бу айар үлэҕэр уоттаах оргул диэн аатын туох суолталааҕый уонна тоҕо бу ааты бэйэҕэр ылыммыккыный? Бастакы класска дьаам. Иккитинчи уйсуга төткө пиддис дьазайпыння так. Бастакы класска ыртахпына практиканнар кэллилэр. Это бастакы класска был. Икки үс класска. Чэ, түөрт бэйэсин ылах был. Иккитинчи алтаҕа, иккитинчи алтаҕа. Педагогическай колледж студеннара кэлэннэр хайыылар да практикалыылар да учтабыт. Онно үөрэтэллэр да, онно өйдүүбүн маннык саха рэп иһитиннэрэллэр да тохсус нота не курдук CD дискриминистер эдит онно рэп уруйан береллер онно тугу рэптир иннетит онно онтон хип-хоп культура кимен киирбитэ Бүлүүгэ оччолорго уже брейкданс пар это Сантаун Крю эбэтэр Ветры диэн команда Бакуннюк Кибзиктен ыччат паар этэ онно ким Руф Дималаах короче Татык диэн рэпер бар это Сват диэн баалар это Короче, хип-хоп пиздец паар этэ Бүлүүгэ. Оччолорго граффити, брейкданс, рэп, калик, калистрат, кимнэх баалар этэ. Ким эрэ? Легион хас диэн баар этэ, Айстан диэн ыччат баар этэ. Онно ким Джаматтаах. То мин кыра эрдэхпинэ ол баалар этэ, короче. Вот, груверс, не курдук дьоннор. Вот. То бастаан брейк үҥкүүлүүр этим. Брейк-дэнс. Онно жаран Ынырык элбэх музыка истэр этибит холобура кассетаннан иин раз Африка Бомбата инни курдук тохторы уже онно истэр этибит кассетаннан соул фанк иин раз инник жанрдары кассетаннан истэр этибит онон күлүүр этибит брейктиир этибит онтон граффитибаан киириппит вандаллыыр этибит стена бэйэтин марайдаабыппыт оччолорго онтон марайдаан марайдаан баран уже рэпкэ көспүт а так бастаан туох был джиде был Ага. Хахарыптан именно. А так он теперь бастан учевартан бит баланс. Мастер-шеф ДЦ, у него так каста Юктен группа бар. Да бомб ноунеймерс инен. То рэп анкит бидим. Бэһэй алтыс класска уже нормально. Тугара рифмовый хатыртым нуччала аларыт мочорго. Билин да ВКонтакте көрдөөхүнэ дьигинэн баалар. Но ким даҕаны билбэт этим того атын никтаатым оччолорго вот ол курдук Фиеста джигда Урбан но олору көрөммүн иһин билиөрнэҕим да оччолорго бары хайыр истэр этибит ити хахарыптын онтон нуччалартан Крипа Крип Смоки Мо Марсель Маркажи обойма дьону пидистер диит кыра дьон Вот. Ким баар Нуччалартан обратная сторона, муравейник, Бабай, Кокреш, Жора, ким баар десе. Аныхха надо, короче. Чаажы барныхха да дальше. Тамбу уоттаах оргул диэн эн буллаҕына альтер буллаа дии. Помимо атын бу уоттаах оргул проекторгыта миһи бэккэ билэбит эн араас атын бөлөхтөргө нью сылдьыбытын Ханнык проектарга кыттыыны ыла сылдьыбыккын, сылдьыбыккын уонна ханнык бөлөхтөргө оонньуу сылдьыбыккыный? Таптал кытылыгар оонньообутум. Бас гитаралаабытым диэбин. Бүттэ онно, в принципе. Азыңга ханна дуньяда. Таптал кытылыгар оонньообутум. Самый крутой группа Таптал кытылы диэн Хаха Хергел. Хаха Хергел буолар, шаанды дүрүнэн. Ким дааны ник музыканы оҥорбот дьигинэн. Мактаах жа генийдер. Пиздец дьоннор Хаҥа хаат таххарый хаҥар буолбутун таптал кытыла таххар буолбут. Пока аттын таптал кытыра туһунан кэпсээтэххэ пока бүгүн муста иликпит. Толкуй баар так. Дьиҥэн иккис альбоммутун оҥорон испиппит. Үчүгэй баатык. Хагалаан записьтан хагалаан испиппит. Үчүгэй баатык дача мустан баран. Онтон Хайдах эрэ барыта умнуллан хаалбыта. Баарбыт да так кэминэн онтон саҥа альбом араҕа таххара буолуо. Кэтэһин диэбит. А так оттон куттаах оргул буллаҕына, билигин буллаҕына саҥа релиз бэлэмнии сылдьаҕын бии. Кэбилэрбитинэн. Ол тон релиһин туһунан кыратык кэпсээн иһитиннэрэн эбитэ буоллар. Альбом дуу, EP дуу хайдах быһыылаах релиз буоларый? ЕКТ State of Mind диэн мышление по-якутски диэн короче ис хоһооно үс ырыалаах EP мини-альбом Падик Лайф таһаарбытым онно же бар ырыалар онно же киириэхтэрэ Аңыттаан нормально студийная версията тахыахтаах вот туох да концепцията оннук идеята инхох дьиҥинэн просто репрезентативный EP бэйэм туспунан дьоҥҥо билиһиннэрэбин диэбит курдук бэйэм санаабын тугу истэрбин тугу көрөрбүн диэбит курдук тугу сөбүлүүрбүн тугу сөбүлээбэппин ону барытын суруйбутум онон таххаары сылдьар бу сотору тахыахтаах олунньу ый ортотугар таххара буолуо Биһи бэккэ билэрбитинэн эн соторутааҕыта буоллаҕына Тумуһаҥа дьыл иннинэ Падик Лайф мастыгы тугун таһаарбытын чааһын уһулан билигин буоллаҕына иккис чааһын бэлэмниир сылдьаҕын. Биһи билэбит эн соторутааҕыта уһулан бүтэрбиккит Онтон уопсайынан бу хаҥа үүммүт 2 2026 сылга туох былааннааххыный? Туох хаҥа биһини күүтэрий уоттаах оргултан? Бастатан туран туох Падик Лайф 2 тахыа Это Падик Лайф курдук. Уже бэйэтэ клип курдук буолан таҕыста. Без харах диэн ырыа бар, айымньы бар тахыахтаах клип быһыытынан. Эмиэ подъезд таһыгар уличная эстетика инде курдук. Ол тахар уонна ол кэнниттэн мини-альбомум тахыахтаах EP EKT State of Mind. Ол тахыбытын кэннэ өссө баар биир клип уһулуом. Ити үс ырыа бар барытыгар клип уһуохпун баарым, короче. Өссө иккис релизпын запистаабытым сразу. Бу биир ый иһигэр рабочая ата рейв абааһыта диэн. Барыта танцевальный техно инде его эйс техно не короче барыта электро. Ону истэ дьон үҥкүлүүрүн баҕарабын. Тохпар танцполлары хайатарда диэн эрэннэрэбин. Бэйэм онну диэн бу сотору тахыаҕа эмиэ. Бастаан ЕКТ State of Mind ол кэннэ биир ый буолан баран чэ рейв абааһыта танцевальный альбом тахсыа диэн эрэннэрэбин. Презентация бу сотору Заки Барга ду, Сома Барга ду. Ханна үттэриэхпит короче. ЕКТ State of Mind бүгүн презентацията буолуоҕа. Доҕотторбун ырыа музыканнары, рэпердары буолбаха рокердары кимин эппиппин, но кэтэһин короче. Эмиэ унүүгэ буолуоҕа барыта. Местная андеграундная сценаҕа эн билигин онтон биһиги истээччилэрбитигэр кимнээҕи сүбэлиэн этэй? Оннонтон бэйэн кимнээҕиттэн истэҕиний сөбүлээн диир курдук. Бу турутааҕыта ностальгиябаммын 2015 уонна сыллаах кэмнэри ханааммын Юность Севера канал видеоларын хаспытым. Онон тугу ханан көрбүтүм. Философия диэн группаны. Бля, пиздец жесткая группа вообще. Окей. Ага. Сатони Балвин ырыаларын истэрин ара GK вообще. Это ханахпар Влад Игнат пиздец Оччолорго оскуола опередили свое время диэн дьигинэн. Аа, 15 он дьикет. Оччолорго көрдөҕүм да дьигинэн хайдах ол кэмҥэ баар буолбаам ол гынан баран хайдах испэр киллэрбэт этим чэһини. Онтон бу улаатан баран иһиттэххэ дьике мощный дианаатым. Онно ким Тайр диэн группа. Коля Гордей, ага. Ынырык крутой икки релизтаахтар. Nostalgic Criminal уонна Memories диэн баар. Онто бу Даргы Records таһаараллара буолар кассетаҕа ити икки релизтэрин Мен ыкпар ынырык крутой группа. Бэйэтин потенциалын до конца таһаарбатах, арыйбатах аха. Ынырык крутой, ынырык кинематографичный. Это режиссердар Мин кино көрмө өйдө болар кинилер эрэ саундтрек курдук ылыммыт холобура. Other House группаттан ким бу? Букет бумажных цветов, наша группа. Prime Era буола дьыбар быһылаах, ынырык крутой. Оны ким? Скован группа. Егор Уваров проега, Серега Захар, Дамир. Бля, не пиздец дикая группа көрөрнөр, альбомнарын тарихтара. Уже альбома хоқ, даже ник вайфтергер курдук хыттаха пиздец крутой, пиздец мощный группа. Кинеттен, кинеттен тахан кирбик күдүк жанара реально. Бля, ким бары? Жесткая вообще. Скован, One Love. Хардкортан то кимнах? This in the Dead пиздец крутой группа да дьигинен. Ирякелер. Егор Гидра. Йоу. Кэлэн баран тугара реповылар эм Юный Север группа бастан аха. Дронс бывает. Хамы. Ирякелер. Crispy Newspaper. Обязательно к прослушиванию. Шарм СС, Лакибол, Облака. А, Облака один группа не Облака вас. Урут эдэр сылдьан диэххэ. Прикол буолус группа. Дьиҥинэн эмиэ туох потенциалын до конца арыйбатар группа диэхинин. Хаһан реюнион буолар онтон надеюсь. Оны ким Пока буллаҕына релизтэр релизтэрэ били туохха тахса сылдьыбыта. Лейблга французскай. А, то Symphony of Destruction. Туха. Flexi диск. Гнюк, короче. Ким онно? Mom Said No, Притоннор, да. Бля, она такая бэх группа, один пиздец дохуя. Катины слезки, женская дисгармония, Банд. Потом билингилертен, Даргы Рекордстан, Астролан, Дезираги диэн Те вообще, блядь, Worldwide, мировой звук чарджер. Вообще легенда о Стеф, йоу. Ким Аджарай, пиздец крутой группа диэн Муставларны таһаныттан. Дима Ботул, Дима Ботник, йоу. Это бары заебистер диэн Даргы Рекордс. Фред Хэт Иреги диэн вообще вообще безумный гений диэн Фреды. Бу аата кини иккилиин таара сылдьыбыта. Фред Хэт World Insidier, онна World Insidier 2. Тэрин бэйэтэ ambient punk диир да. Бэйэтэ туспа жанр диэххэ хинду. А так бастакы альбома мен иккис альбомун истимем башы. Иккис альбома хуйня дьигинен. Онно бир эрэ бар. Хамы заебись. Ол эрэ бар буолан кинини гений диэн Астро Пати диэн эрэ. Башы чокка эрэ бля. Ити эрэни хурибутун иһин памятник турурун киниэхэ хана. Вообще, можете слушать эту песню, все остальное вообще истимен даанна. Ити эрэ истин. Альбомун бартын истин так. Бар хөбүлөххүт. Онотон уопсайынан бу Даргыл лейбл туһунан участниктарын туһунан эттэххэ да уопсайынан Даргыл лейбл туһунан туох диэн этиэн этэй? Инди лейбл буолла дии independent независимый лейбл. Хаҥа атаҕар турда диһэн бу. Атаҕар туран бу бастакы хардыыларын оҥорон иһэр. Аадьу бу пока Дьокуускайы тэпсэһин. Туймаада хочотун. Онтон аадьу республикаттан тахсан барыа диһаныбын дальше Оннугар баҕарабын оттон. То аан дойду таһымыгар таҕыстаана даҕаны инник независимаһын кимтэн да тутулуга суох хайдан иһэрэ буолар диэн баҕарабын. Онтон поводе диһаныбын. Тоҕоннук сигнал кэлэр үөһэттэн инньэхэ да. Так, дорогой Рекордсен пиздец вайбу. Ага. Биир үрдүк ирээги дьоннорун бар. Чмовар хохта эң. Чмовар, чмовар, бля, юсковал. Толик, алыгын, братан. Юность Севера, Холбон, Грин Мама, Комбинат, Уикенд, Вайпс, Рехаб. Респект, дорогой. А так да говна вам по-любому, нахуй. Вообще, с нами нехуй шутить. Кими даҕаны конкурент курдук көрбөппүн холобура. Даргыл диэн уникальный артистар, ханна да суох музыканнар, туох баар генийдэр бары Даргылга мустаадьыбар диэн чэһинэ эттэххэ. Уонна бу музыканнар дөссө ааттарын ааттатыахтара буолуой бу пидес таһаарыахтара диэн ырынан башы пидес дьикэй хамсаныы буолан диэн ол иһин Даргыл Records forever hatta. Че, короче, пиздим обком көрөрүн. Да, кто-то пиздит слишком, а мы действуем диye кубукта. Көрөн иһин подпискаланын, поддержкалаан, истин, хаян. Туох баар маннык независимый музыканнары, тутулга музыканнары, айар куттаах дьыттары поддержкалыы дьин диэн этихпин баара. Чэ, онно түмүккэ уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр эн туох диэн этиэн этэй, тугу баҕарыан этэй? Таҥара итэҕэйиннин От таҥара буолуо. Таҥара диэн тугуй? Таҥара диэн күүс сап, көстүбэт күүс. Ол көстүбэт күүс бу хас биирдии киһиэхэ бар. Манан солнечное сплетение хап. Дух диэн буолар. Кут-сүр хап. Онту кутун таһаарын үһэ таһымҥа хап. Куһаан дьабыктарга ылларман наркота, арыгы, нараас башы туота оох нэтинэ. Ити башы киһини олордон кэбиһэр, киһини маннык биир сиргэ маннык кутаа киллэрэр, маннык кумхан тутан бара дойдуга киирэ алаар. Оннугу баар боппун мин. Мин хас биирдии хакарчыта, хакарчыта буолар. Башы аан дойдугунан хас биирдии ыччат бэйэтин буолуохха булан, оттон бэйэтин идэтин булан, харсы суох күнүн диэки аан дойду үрдүнэн бэйэтин аатын аататарын баҕарым холобура хас биирдииччи вот респект барыгытыгар вот олоҥхо курдук омуннаах олохтун диэн этиэхпин баҕарам барыгытыгар Эҕэрдэ Уоттаах ургул диэн суотата Якутский словарь диэн гугллаан көрүөххүтүн сөп приложение баар андроидка айфоҥҥа. Онно холобура тылбаастаатаххына оргуу диэн туох диэн невысокая горка дуу туох диэн тылбаастанар. Мин онтон ылбатаҕым. Тугу аахпытым? Ойун түлүн ааҕыбытым. Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй ойун түлүн онно оннук нуччалыы тылбааһа баар то онно архалыы текстыгар оргуу диэн тыл баар этэ. Ол оргуу диэн туох диэн тылбаастанар этэ маннык быһаарыыта баар тааллара. Оргуу нутро диэн. Ол аата уоттаах оргуу диэн огненное нутро диэн тылбаастан кылгастык эттэххэ. Азибай. Кылгастык нормально. Нормально да да? Что да? Олох дьаах кырдай. Оттон ты таптал кытыбын Туох тыаһыныыный бэйэн ити бөлөхтүүнэн? Туох тыаһыныый? Туох перспективалаах? Перспектива бар бит. Пиздец дьигэ группа бар. В плане ынырык потенциалах. Того эти потенциала хайаныс пытыт. Тоҕо кэбистибитий диэххэ. Дьэ дьиҥэр тон санаан көрдөххө реально ну ынырык атынан испитэ барта дии. Концерттэр, Истээччилэр, дьон да этэллэринэн бэйэ-бэйэтинэн эмискэ просто мустубуппут. Үһүөн онньон хаалаабыппыт. Орто бэйэтэ автоматом атынан киирэн буолбут. Дьиҥэр альбом таһаарбыппыт. Бастакы альбоммут эйиэхэ март ыйга да үһүбэ сыллаахха таһаарбыппыт. Онтон уже ол уже хаас муус устарыгар муус устарга иккис альбомҥа үлэлээн аҕалаан испиппит. Ырыа бар тоҕус ырыа баар этэ дии. Ону записьтаан аҕалаан испиппит. Онтон Онтон алтан записьтаан Ой, тоқтаабыппыт. Тиийэ бу, тиийэ бу хаалбытай. Тиис уос дьаабы вокалист тиийэ хаал хаҕа альбом тахсыбат. Организованность суох диэххэ туох да. Устан испэккэҕэ хайдары. Үлэ дьаһах үксүн олох ох курдук буолан даҕаны. Таптал выступайдах курдук. Дьиҥэр живое выступление именно он. Драм-машиналаах, бас-гитаралаах, комбиктаах, барытын холбоон. Баҕам элбэх. Именно маннык лайв выступлениеҕа тоҕор тылтаах выступайдык маарыбын. Смокиннаах Эмиэ миник мааскалардаах уонна атах сыгынньах. Бай оннук курдайдык айдараана көстөр. Оннук туораттан айдаан көрдөххө. Онно уже ник саксофоннаах, туохтаах, прям уник крылой звучаниелаах. А, бу дина? Саксофон там, вообще нормально, драма машина бока уже. Барабанчиктаах. Барыс туохтаах смокиннаахпыт. Фрак, не атах сыгынньахтарбыт. Маскаларбытын кэтэ дьылыс. Ханна рестораҥҥа рояль турар Ну тулабыт бартын кебекки бу киһитин юкут. Онон ну лайф. Ди? Ну баас чүккэй болот. Бааллар где музыканнар бааллар баҕар устуохкар ана диэн Онтон кырдык халыйаал уппалаах диэн уоттааҕар бу интервьюта дадаанын таптал кытылы буолан хаалла. Тема кирдэхпитинэ оттон билиҥҥи биһигини көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр түмүк тылга оттон тугу баҕарыан этэй уонна өссө билдэ эппитин да А, да? Это Официальный культура бар, ха, холобура, туох баар ити хонуннарга көстөр, НБК сахаҕа көстөр ырыаһыттар бааллар да, кинотеатрга көстө турар киинэлэр бааллар. Онто официальный культура диэхпин ну. Онно контркультура бар. Ол биһиги бу туох баар сир анныгар сылдьар артистар, айа-туойа сылдьар дьоннор. Дьиҥинэн, мин көрөрбүнэн ынырык элбэх талааннаах, ынырык элбэх аан дойду таһымыгар тахсар баттаах ытыргыттар уолаттар. Ону ким да билбэт, короче. Онтон абарабын хайдары. Тут ааттарын этиэхпин баарбаппын да. Иин араас буор буолбут ырыаһыттар бааллар дьиҥинэн. Хайдары эн кэлбитин барбытын диэн темалаах туохтаары бля аранжировкатын иһиттэххинэ ынырык Просто халаабыт музыка уже. Ниги тоҕон да бардах аҕыйаҕа да дьигинэн. Оннук музыка блин хаддын турар кэбэ. Туох да этиэх бар. Ынырык элбэх дьигинэн музыканнар баалар. Ха. Музыканнар буолда айар куттаах дьон ынырык элбэх бу андеграундҥа. Ону хайыхпын баары. Дьон хасыһарга үөрэнэн наада диэн дьон аймах диггерство дииллэр да. Потому что дьон бэлэмҥэ үөрэнэ батта. Холобура, Инстаграмҥа киирэр, иҥин раз блогердар бэлэм контент бэйэ-бэйэлэриттэн уора-уорсалар кэпсээн биэрэллэр, ону ааҕан бараннар уоскуйаабыт. Музыка истиэххин бааран бэлэм плейлист баар да. Эйиэхэ аан маннык алгоритм бэлэмнээн биэрэр. Киһи оннукка үөрэнэ ол иһин сайдыбат диэн. Хайдыы диэн көрдүөххэ наада. Хасыһан архивтары көрөн, иҥин араас буор буолбат, хантан эрэ хасыһаҥҥын көмүс көрдүүр курдук. Көрдөөтөххө ынырык элбэх үчүгэй музыканнар, ынырык элбэх үчүгэй музыка бар бу хаха иһэргэ дьуксарга чуолаан. Ону бу көрөөччүлэргэ этиэм это көрдөөн, көрдөөн, оны сүбүдде көрдөөн, будьте в поиске диэхпин баарым. Альтернативный вкустанын диэн этиэхпин баарым. Бу дьон барыта истэр музыкатын истэ сатаабан туора сикэйи уратыны хайаан диэн этиэхпин баарым. Истэн көрөн хаатар, баар өгүтүөр ханаатыгар туоратын арыллыа атын хана атын көрүү диэ курдук да хайды буолуо ол иһин хайдыны эрэ баҕарабын дьоҥҥо peace Тон манан түмүктүүбүт. Бараға махтал, эйигин кытта буолла Наргыл TV. Ампа отуччу минутум пиздин ордук.